Ahi a, a taktak a amau ngimna pen bengkhawn kauhna hanga do kei in ah, SAC tawh kido lohna a do hi lo. A bang hiang. Dena i gen, Chinland Constitution sungah a deih uh pen bang hiam cih leh, khamtung bup ah Chin kici kammal kizang ding a, Zomi cih khawng om nemnum lo ding hi cih pen amau constitution sungah a pass hi uh. Hello, i channel panin a khat vei hong mawk kik ing ei. Tuni thuthang tuamtuam a omte en in simna nei ni in ah, tua khit ciangin ah, Pu Suan Kim in ah bang hangin ah CNA, CNF te a do uh pai lo hiam cih leh, amau US gamah biakna sumte, biakna sumte sawma khatte zangin ah thau lei nadingin a piakkhiatna uh hangin ah hih CNA, CNF te pen Pasian in awi lo hi ding hi cih khat ama genna hi in ah, Zogam thung sung thu ahi zong mete. Ahi zongin ah, tak ciangin ah ZRA ten mipite kem in ah, hih dan ah a dal nop uh leh pen ZRA EC te pen a buk mun uh a khan uh kul hi cih a kipan mete. Aman Zogam thu a genna tua ngaikhawm ni hiang ei. Hang ei. Khai leh tuni ah thuthang tuamtuamte enna nei ni maw. A masa pen in ah, a date 18 ni zingsang tung nai 12 panin ah 15 AM hunin Kachin State Suiko Myo sungah KIA in siamsin thak a sawmna mun vuah SAC in bom khiat ahih manin mi 15 val tham ding si pah ci hi. Khatvei a kap un a liam a maihon khat om ci hi. Tuate a kihotkhiat laitakin vanleng hong leng kikin a nihveina hong kap uh in, tua ciang a si a liam tam san cin KIA thupuakte in gen uh hi ci-in ah, a date 18 ni in ah hih KIA lam panin ah siamsinte na mete, hih training sin nading mun pen a bawlna, a kipatna vuah SAC galkapte in ah bom na na khiat in ah, tua lam mi 15 si pah. Tua bek tham lo in ah, tuate a site a luang uh pham dia maw, tua a pai laitak in ah tua SAC galkapte in ah bom na na khiat leuleu in ah, tua khit ciangin ah a nihveina maw, SAC ten bom na khiat in ah a si zong tampi tak na na om thua hi ci ei maw. Tua ciangin hih lai-ah lungdamna khitui ci-in ah PDF Zoland Page panin hong pawtkhia in ah, tua simna nei ni maw. Gualzawhna pen bangbang haksatna tuak taleh, bangzah in kituk kipuk taleh zong lungkia lo khawl loin a sem vevete ahi ading a thokik vevete tungah Pasian in pia hamtang ding hi. Khang tampi sung galkap ukcipna pan suahtak khiat zawh nadingin nasepna ah haksatna mual lian mual neu tampi tak om hi. Ei mipite sungah zong thuman thutak a sia a pha siang takin kimu zo lo hi. Kum tampi sung ukcipna i tuah hang ahi hi. Tua vai lianpipite tampi mah zong kinawk zo khin a, tampi mah zong sep ding bawl ding maban nei lai hi hang. A thupi ah tua haksatna mual liante i nawk ciangin, tua haksatna mual liante i nawk ciangin gim ding, tawl ding, khua-ul luang ding, sisan tak mah ding hi. Ahi hangin khawl vet lo, lungkia vet loin mapang suak veve ding hanga, khua-ul sisan luangin i tuh khaicite lungdamna khitui tawh a gah i lo kik ding hi ci-in ah, hih lai ZFU Central Sia Khup in ah PDF Zoland panin ah tua bangin ah lai hong suah ei maw. Tak ciangin ah hih a zom ah zan ni September 17 in ah SAC, SSPC galkapte in ah Karenni gam Diwashu District a om ahi Tanan Ukoi biakinn bomkhiat ci-in KNDF ten genkhia hi. Bomkhiat hun ahih leh zingsang lam hi-in Pasian thupha tawh a liam a bai kuamah om lo a, biakinn bel kisia ci hi. A beisa September ni 1 ni-in Mucu sang ah SAC ten vanleng mah tawh bom a khiat hi a, tua lai-in mi thum liam ci uh hi. Hi-in ah, hih ah Kachin lam zong maw, tua Kachin lam maw, tua lam zong galkapte na na sual mahmah dan hi in ci. China a sawt lo in ah December kha sungah SAC ten kitelna hong bawlna ding teng vuah SAC bawl ding kitelna ah NCCPC party panin ah mekuang lui dite a nuai a bang hi ci maw. Sim ni. Pu Cin Sian Piang, Pyithu Hluttaw, Pu Dal Khai Khan Mang, FPTP Amyotha Hluttaw, Nu Cing Ciang Vung, PR Amyotha Hluttaw, Nu Vung Huai Kim, FPTP Pyine Hluttaw, Dr. Vum Lian Thang, PR Pyine Hluttaw. Amau teng kitelna ut gampuah nuam uh ahih manin kitel khit dong beek Tedim ah hong om ding uh kilunggulh mahmah hi ci ei maw. Ina amau a sawt lo ina SAC te ina kitelna hong bawlna sung vuah NCCP party panin ah mekuang lui ding amau teng hi. Ciang hi a voksa man sum ngahte sut in mi that tegel kiman ci maw. Mandalay Meiktila ah mi khat that lumin sum a laksak mi nih zani a day 17 ni zingsang nai 8 pawl in a taina mun uh ahi Magutai Huaidaw khuano ah kiman ci hi. A thu paizia pen a day 15 ni-in a sipa a voksa zuak man tawh Mandalay Meiktila hotel ah hotel khat ah a giak laitak Zawlin a kicipa khat online game ukin a sup laitakin a lawmte khat ahi Zani Awng tawh hotel ah that uh in a sum puak teng 400,000 le 70,000 la uh in a tai uh ci hi. Amau pen hotel a sap khawm uh hin a sipa Zaw Min Thet lukham tawh a mai Zani Awng in humcip in Zawlin in a puak namsau tawh dawt lum in tua panin misi luang pai uh a, tem zong mundang khat ah pai uh in tua pan amau a tai uh ci hi. A kimat un sum 400,000 le 70,000 lak pan 300,000 le 50,000 na kem lai uh zong ci hi. Tui-in a kimante nih Meiktila miu a mat nit palik zum ah kikem ci hi. Ina Kawlgam buaina tawh mi gina lo a damiah ahi zongin ah guttate in maw tawh i bangin ah a khun kawng ci di maw, tua khat zangin ah mi van teng a na lak saksak uh ei. Ciangin ah Peter Kim Thang in ah Facebook panin ah bang lai ten hiam cih leh Zomipite tungzaksakna ci-in ah lai hong ten in ah Zogam hong buluh melma namdang CNA CNF group te Zomite in kideih lo hi. AD hun beisa in Zogam galkapte in Tonzang i ngak ngei hi. Nitak nai 3 PM pawl panin Tedim lam pan CNA CNF group te mimal 700 kim hong kahto uh a, thakhat thu in hong busim in hong kap uh hi. Tua hun laitakin Tonzang ah galkap, Zogam galkap 50 kim ki-om a, lei lam panin hong luh zo loin van lam hong zat uh teh omna khat ah ki-om thei loin ka nungkik uh teh Tonzang hong la zo suak uh hi. A beisa tua hun lai-in PDF Zolente zong group khat in ding khin uh a, hong huh hong panpih gen loh, hong huh hong panpih gen loh uh online media khempeuh ah ekteh liangin Zogam nusia a tai ci-in hong gen uh hi. A beisa a PDF Zoland le CNA CNF group te hong kipawl ma un Laitui gam lamah hong kido uh a, ZRA te tungah huhna hong nget uh teh Tonzang hun lai a ci-in kipanpih zo lo hi. Zomite in ZRA, ZRA EC khen thei nai lo a, CM online public ah buai mahmah tampi ki-om hi. Tonzang ah om CNA CNF group te a do a kap pen ZRA EC te hi a, ZRA pen Manipur Lamka a omte hi zaw hi. Mualkawi camp Tonzang CNA CNF group ten thumvei hong kapna uh hita hi. A masa in hong busim uh a, van pawlkhat hong laksak in, a nihveina teh van lam tawh li vei hong khiat in, Zogam galkap khat in a nuntakna hong bei lawh hi. A thumveina ah camp sagih vei hong kapsak uh a, Topan hong kepna tawh a liam a bai ki-om lo hi. Tonzang CNA CNF ten Mualkawi camp hong kap mun mahmah uh a, mi om muang kim laitak hong phinin nong do uh teh na ka sa mahmah uh hi. A beisa teng sialin khatvei mi om muang kim laitak nong hih lai uh leh CNA CNF Group Tonzang Zo Army 800 teng bek lo, Tonzang inn le lo ZRA, ZRO, ZNV, CVDF, ZRA EC, WC Group kipawlin a zah thumin kong thuk kik ding uh hi, ci-in ah, hiah Peter Kim Thang in hih bangin ah laino na suah ei maw. Tua i muhna, nang in a muhna teng thuman maw, thuman lo maw ci ei zong mate. Ei zongin ah nang comment ah nong at nop leh ngat o. Ok, tu-in ah hiah Pu Suan Kim i thugenna khat ngaikhawm ni in ah, den a kong gen mah bangin ah CNA CNF te in ah bang hangin ah hih bangin ah panpihna huhna tam US panin ah biakna panin ah huhna sawm a khat zang liangin ah kipanpih hi, hi mah ta se leh bang hangin ah amau pen a do pai lo hiam cih a genna hi in ah, Pu Suan Kim i genna ahi zongin ah i Zogam thute ahi zongin aman genna tuamtuam nei in ah tua ngaikhawm ni maw. Ka ngaihsutna bang om hiam cih leh, tun gentehna-in, Sui Khar te khawng, Zing Cung te khawng pen amau a sumte uh a tamzaw maw, mimal ten a piak hi na leh pawlpi a sawm a khat te ngiat a kipia ngiatngiat uh hi mawk ahih ciang amau pen maw, tua ahih ciang amau pen sawm a khat a ne ngiatte hi ve maw. Tua hi in Pasian in awi lo hi lo hi leh, Pasian in a awi bang hi zenzen hi leh, Zogam ah PDF ahi zong, Zoland zong thautawi om nawn lo kha ding hi tu laitak a. Bang hang hiam cih leh, amau i ngimna tawng taktak bel en a veka thei sensen lo maw. Amau ngimna tawng taktak en a veka thei sensen lo. Hun beisa ciangciang leh 12 million ci-in ah, million 12 CBCUSA, Chin Baptist Churches USA ci kipawlna a neih uh pan ah pen Kawlkam tawh gen ding hi leng teng 100 le teng 20 pia khia uh ahi ve. Tua pen SAC a do ding uh hi leh phamawh lo in, a yang a taktak a amau pen CNF in pen SAC do takpi lo ahih ciang a, Thantlang a do uh hi in ah zo lo maw. Tua ciang a Thantlang do in zo lo. Tua ciang a Thantlang do in zo lo khat pen SAC pen a do taktak kici thei lo ahih ciang a amau pen do taktak lo. Tua leh a ngim uh bang, a kidopih bang, ZRA Eastern Command cih khawng, tua ciang CNDF, Laizo pawl cih khawng, tua ciang Mara, MDF, Mara Defense Forces cih khawng ahih ciang a, hih mite pen khamtung mi vive, Zosuan Zota Chin mi vive ahih ciang a maw. Tua tungtawn ah en leng tua leh CNF te nasepna bang kimu. 12 million, million 12, teng 100 le teng 20 nei kek tam a hi leh zong, a tup uh pen SAC pen Thantlang nangen do zo lo a, Falam do, Zomi do, Mara do, khat khit khat tua bang a do ahih takpi leh, a ngim uh pen bang hi ziau hiam cih leh, Lairam, Laiholh kampaute gam, Lairam lam ding cih pen a ngim uh tua kilang. Tua hang a tua idea, tua ngaihsutna pen CBCUSA khawng ah PhD khawng, a mipil tuamtuam om hang a, a idea uh a kigawmgawm ciang mah, sawm khat piak tak hi. Bang hang hiam cih leh, Zomite, Tedim mi ahi zong, Tonzangte ahi zong, Zomite a kicite, Marate khawng ahi zong, Mindat cih khawng ahi zong, aw, Falamte i khut nuai a kikoih ding hi. Tua ahih manin ah, a Laizo pau kipau nawn lo ding hi, Tedim pau kipau nawn lo ding hi, Zo pau kipau nawn lo ding hi, Laiholh bek kipau ding hi, cih idea hong tuan uh ciang vua, cih ngaihsutna hong lutsak uh ciang vua, amaute in ah 12 million CBCUSA, Zomi ahi vet lo, Chin pawlpi kipawlna a lian penpen USA ah, pawlpi bekbek a zaval a pha maw. Tuate in ah a sum neih khempeuh, a sawm a khat khempeuh pia ngam ahi ve. Lam khat pan bel Pasian awi lo cih kilang. Den a ka gen a awi zenzen hi leh bel, Zogam ah tu laitakin ah Tedim Tonzang huam sung khawng ah zong Zomi a kici eite in thautawi kinei lo ding maw. CBCUSA, CNF i deihna a zuizui thautawi namte bek om thei ding, gentehna BDA cih bang khawng a hat kingkiang loh hanga tuate om thei ding in ah, a dang nengnengte pen om kha nawn lo ding. Bang hiam cih leh na mun uh hong kiluh ding hi mai. Rihli camp tunai a, Rihli camp khawng zong CNF ten va luh ci o. Tua bang dan ang kihih ding hi mai. Tua hi leh tuni ka gen nop paito le hang in ah, hih dinmun tawh Zomite thautawi lakah Zomi kalsuanna movement cih a mading phadeuh pen EC ci leng mate. Tua leh ZRA EC i cihcih tun tu laitak hi leh a omna kuam i et ciang Cikha hi leh kilawm ahi ve. Zampi khawng, Mualkawi khawng, Tuikhiang khawng, tuamtuam a om hi leh kilawm ahi ve. Tua leh tua Cikha ciang pen Zogam i ci ding hiam? Tua Cikha ciang in ah Zogam movement, Zogam Zomite kalsuanna a len zo ding hiam? Khatna, hun beisa ciangciang a 2021 May kha pan kipan a CNF ten ah SAC a do tang a bang dopi a nei hiam cih leh ZRA Eastern Command, EC do ahi ve. Tua leh tua a do uh ciang pua bang gen, genna tuamtuam pretext kici in mate, genna tuamtuam om lel. Tuate pen a taktak a pen thupi masa het lo. Ahi a amau idea pen denai gensa bang a, amau pen Khamtung bup pan a SAC a kihawlkhiat le zong phamawh sa lo, hawlkhia ding. A kihawlkhiat kei le zong phamawh sa lo, hawlkhia lo ding. Tua pen amau pen tua a nih a maw, a nih a kizo. Ahi hang a pelmawh a amau deih pen CNF supremacy. Thautawi khempeuh lak a CNF bek lian ding. Tua lo a dangte pen CNF cih bangbang, uiek ne ai sawl le ne ding, ne kei ni cih le ne lo ding. Tua dinmun lian bek amau tua deih. Tua hi ciang a tua dinmun lo lakah paulap tuamtuam tawh nuai theih siang sitset ding pen EC bek om. Bang hang? Amau pen EC pen Nui U Tawlanji, SR, Spring Revolution a cihna lut lo khatna. Bek dom lo a, Meiteite bengcin nasa mun teng mah zong bengkhawn kauh. A, laisai tua ciang tha a ngah luai ta. Tua ciang a SAC do lo hi, bengkhawn kauh uh hi, cih tawh EC do ngiatngiat. Ahi a, a taktak a amau ngimna pen bengkhawn kauhna hang a do kei in ah SAC tawh kido lohna a do hi lo. A bang hiang. Denai gen, Chinland Constitution sungah a deih uh pen bang hiam cih leh, Khamtung bup ah Chin kici kammal kizang ding a, Zomi cih khawng om nemnum lo ding hi cih pen amau constitutional sungah a pass seuhseuh. Thautawi kipawlna a om le om ding a, ahi zongin CNF om ding a, CNF nuai-ah mite om bek ding cih thu ahih ciang a tua tungtawn a pen a dang limlim deih lo. CB zong deih lo. Ahi hang a CE pen tua hun lai-in a deihza do thei lo, bang hang hiam cih leh CB pen SAC do, miuhteng taihpuai cih a hanciam laitak. Tun tua hunte bei ta, miuhteng taihpuaite bei ta ahih ciang a CB mun le mualte SAC tawh a kipawl kik ahi, CNF in tun CB mun le mual teng luah. Tua leh tun i gen ding bang, hih Eastern Command i cih Zomi Movement sunga thautawi Eastern Command in Zogam a hum zo hiam, a kum zo ding hiam, ahi ve. Hun beisa en kik le hang in ah, Eastern Command i cih pen India context tawh en le hang in ah, a bangci de WC i ci ding maw? Ai kei le a tuamtuam min lawh dan om ding. Tua ZRA headquarter tuamtuamte gen kei ni ei. Ok, tua pen a ding khin hi in ah, a kip khin in a om sa ci o. Tua Eastern i cih ciang a pen ZRA, Zomi Revolution Army cihna sungah nisuahna lama thautawi ding cihna hi in ah, tua taka makaipi theihsa mah bang a, Pu Kham Min Thang, Sia Kham Min Thang. Tua in makaih a, Sia Kham Min Thang pen Sia Pau Sungpa zong kici pah. In tua in makaih in ah, hun beisa ciangciang a, den a i gen, Cikha zong a om, Zampi kim khawng a zong om tuak, Tuikhiang khawng a zong om tuak, Mualkawi khawng a zong om tuak, bang hiam cih leh tua kimkim a kido thei zel cih ciang mate. Tua le, ba koi tak ahi, tuamtuam ah, mundang koi tak khawng om lai ding hi a. Buanli khawng ahi phial zong e, a koi tengteng a om tuak ahi ve. Tua hi leh, tua teng lian pen en vat le hang in ah, Tua tengin bang teng um bek hiam cih leh, gela Cikha bang headquarter bang ahih leh Eastern a dinga, a kei leh Cikha bang command center pi ahih leh, hih Zampi cih khawng ahi zong, Buanli cih khawng ahi zong, Ngalbual ahi kei zong, koi tengtengte pen Cikha dal bek tawh kibang ahi ve. Tua in pen Zomite omna khempeuh khat zong kha va lo e. Tua pen khat zong kha va lo. Tua leh bang cianga tua ciang ki, khatna lam khat pan a dangin gen ning ciang kihat nai lo cih thu ahi ve. Hun beisa ciang ciang kihat nai lo cia bang hi den hiam cih leh, CNF te tawh kituak zel in ah, kituahna munte ah kap manman kikap in ah, CNF te le a kaihza tamte ci ding maw, a kim a pam pana te pen a si tampi tak om. Tua bel Eastern sunga te nong tel mahmah. Tua khit cianga a diaka tel pha deuh pen Khuamawi lam le Champhai lama om ahi Zomite in ah tel pha deuh. Bang hang hiam cih leh, CC te a sih nak uh leh, a liam nak uh leh, a liam le site pen Khuamawi lama kipuak hamtang limlim. Tua hi ciah tua pen Khuamawi lama hankuangte kilei zel, hankuangte kibehlap zel. Tua khit cianga Champhai khawnga zatote ah CC ten pen a mite uh nawn den. Tua ciah ei tawh kido, amah SAC tawh kido hi lo ahih cianga SAC te kap liam cih hi lo pahna. Tua hi in ah, mualpi khawng ahi zong, muallum khawng ahi zong, koi ah, mualkawi khawng ahi zong, koi ah, tuikhiang khawng ahi zong, koi ah, a tuamtuam ah kikapnate om ciang maw, Tuithang kha ahi zong, Tungzang ahi zong, tua kikapnate om cianga pen CNF in SAC tawh kido lo hi khin ta ahih cianga Khuamawi khawng, Rikhoda lam, Tiau lamah, Champhai lamah CNF le CC member ten mi a nawn limlim a, zato a tun limlim, tua pen pen koi pan pai hiam cih leh, Eastern tawh kidona pan pai. Tua cianga cinopna hun beisa ciang cianga pen EC in CNF pen ahi ding zah a, a nuai zan zo kei zonga tampi tak kap palh den ahi ve. Ahi hang, a kap palh hanga CNF in ah Kawlgam nainganyi hi ta leh, leitung nainganyi hi ta leh, geopolitic, a kei leh financial politic, sum le pai lamah a vai tuamtuamah diplomacy, hih mi tawh kizopna ah, makai tawh kizopna, Mizo tawh kizopna ahi zong, a tuamtuamah NUG tawh kizopna cihte ah amah CNF in ei themcik hong hat zaw pian zel ahih cianga, tua teng tawh cianga bang om hiam cih leh, a taktak ciang kinang khin zo lian lo in ah, mi teng khem zo in ah, mi teng kai zo in ah, a kaihza tamte tawh hong pai teh, EC in nang zo ding bang dekdek zelin nang zo taktak lo. Tua teng tawh a huampi a, mun le mualte kilaih thapai, omna mualte kilaih thapai. Tua leh tun bang i ngaihsut ding om? Ken ka ngaihsut hong gen ning ei. Tua dek ken ka gen, disclaimer ka bawl dana, kei pen military expert hi lo, galkap lui khat hi lo, galkap khat zong hi lo, a thei taktak zong hi tuan lo. Ahi hang ka lunghihmawhna le ka veina hong gen ning ei. Ok, na ngai vua leh. EC in ah Zomite a huainop mahmah leh tu laitak bukmun a khat kik kul veve. Koici ba bukmun khan ding hiam cih leh, number khat, tu laitak CNDF tang thei lo ahi ve. Hih a tang thei lo CNDF tawh i kimuang kei zong, affiliation cih bang khat, bang lo teitei khat ci o, kilemna maw, kipawl theihna maw, agreement, kithukimna khat teitei a hoih taka nei ding. Tua pen EC, ZRA i cih leh CNDF in nei ding. Tua cianga Zoland tawh zong tu le tu ni kipawl zawh kei le zong kikap lo ding cih kiho theihna nei ding. Zoland tawh zong maw, EC in ah, a kei leh ZRA in ah, i kipawl theih pah lian kei zong kikap lo ding, a zenzenin si, tu in ah SAC kido nawn lo ahih ciangin ah SAC do veva lo a, bang ci dia, bang ei, CNDF cih khawng peuh kido zaw ahih manin ah, tua hi leh CNF in Zoland a do leh EC in huh ding. CNF in EC a do kik leh SAC do hi nawn lo phot ahih teh Zoland zong huh ding cih bang khat. Kipawl sinsen ahi kei zonga a hiau khat, thukimna tua nei ding. Tua ciang khat nei dingin ah, Tua banah EC in bang hih ding kisam hiam cih leh, Zomi a dingah pi ding hoih din a ut leh, Cikha ah galkapte 300 400 om ahi ve maw? Ok, hoih lua, phamawh lo. A siam bangzah om ken thei lo. Bangzah galvan om ken tua zong thei lo. Tuate pen hon khat pen tua amah denzen in ah, tu laitakin CC in hong nuai kik ding leh nidangin a tul val ang kuan e ve kaihza tamte tawh. Tulai dinmun tawh pen CNF khut makaihna nuai-ah 1000 hong kuan nawn lo ding uh. Bang hang hiam cih leh kuan zo vat ding pen tua dinmun om lo. Hong kuan ta leh zong a thau vui thau tang uh sawtpi tak hong kap nading om lo. Tua ahih cianga EC in ah a kigin ding khat om. Falam CNDF te kiangah no mun hoih na munte uh na la un hi pah lel. Tua cianga EC in zong pen Tuithang le Tungzang ah mun la kik ding. Tuithang le Tungzang ah mun la ding. Gentehna-in, Singgial ah 100 om hi a, Cikha ah 400 om ahih leh, Singgial ah pen 70 khawng omsak ding. Gentehna maw, gentehna. Singgial ah pen 70 khawng omsak ding, tua leh Singgial pen 30 kidok khe thei. Tua khit ciang Zampi ah 100 om bang hi leh, gentehna hi aw tua. Tua zong Zampi ah pen 70 khawng omsak lel ding, 30, tua leh 30 ngah ta. Cikha 400 om ahih leh, tua teng pen 150 bang lakhia ding, a siam zaw deuhte. Maw, frontier ah cinopna a siam zaw deuh ding, thau kap sensente. Tua pen 200 tang bang, Singgial pan ahi zong, Zampi pan ahi zong, tua 200 kaikhawm dingin ah 200 tang bang pen Tuithang le Tungzang ah EC member-te 200 tang bang dingsak lel ding. Khem lam kawmkawm ding la lam zaw phat kei leh mipite huhna ngen mai dingin ah a awngna munte ah building golte a om phot mai ding. Tua a Tuithang le Tungzang ah tua danin 100 tuakin om lian le CC pen hong pai toh ciang a zenzen tua 100 ten nang, 200 ten nang haksa a sak le zong Cikha pan kidel thei, Mualkoi pan kidel thei, Zampi pan kidel thei, Ngalbual pan kidel thei, a kei leh Buanli pan kidel, a tuamtuam pan kidel thei. Idea. Tua ci ka gen nop pen bang om hiam cih leh, i gam i lei, tua i munte, i buk munte pen neusek i ve. Tua cianga hun beisa bang hi leh i minsiat pen, Eastern i minsiat pen bang hiam cih leh, bengkhawn kauh ding kizo in ah galnan ding kizo lo cih minsiatna hi ve maw? Tua minsiatna pen nial ding. Bengkhawn pen kauh le kauh ta ve. Beng pen a bei masiah thautawiten a khawn pen kauh ding. Tua bel hi thei ei, tua siah beng siahte kai ding ahi thei mai ve. Makaihna a hoih semsem le beng cing lo a bang sem ding cih pen lampi zon ding hi na. Tua beng cing lo a bang sem ding cih a om masiah tua na, beng siahte na kauh, tua beng siahte na don uh pen tua pen kimawhsak theih lua om lo. A hiang tua khat zaw pen a ve buai. Bengkhawn kauh ding, bengkhawn la ding, bengkhawn siahte la ding kizo in, a hianga galnang ding kizo lo cih mawhmatna pen tun hanciam huai e. A hang in ah CNDF hong tuk taktak leh, a kei leh hong bah takpi uh hen la, Falam gam a kicina munmun ah CNDF te om zo nawn kei leh, next pen Cikha hong kisuam lel ding e. Cikha hong kinuai veve ding e. Tuate tua Cikha hong kinuai a i tai sang, Cikha pan nuai na nan zawh lohna khat nei leh, Haicin a kitaito kha mai ding. Haicin a nang zo tuan kei leh zong a koi a tai ding ei a. Muvanlai khem maw, Sinai khem maw, koi lai maw, Singat maw, a koi Lamka maw, kithei nawn lo e, kitai ding e. A hang bang, galvan kisam, lungtang kisam, strategy kisam. Tua ka gen pen, kei ka gensa mah bang, galkap strategy bel hi keng. A hiang hun beisa i dinna tungtawnah i nan dan ding a kisam hun pi khat om. Galkap pen kicing la kilawm lel. EC pen galkap kicing hi. A tawm pen 500 pan 700 bang om ning ci mai aw. A kei tua 500 pan 1000 om ci pak ni. Deihkaih ni aw. 500 pan 1000 om, thau kap sen pen 500 om ahih leh, thau lawng 500 a cing kei zong, ok, lem ahi ve. Tua pen galvante, galvante en ding, drone jammer bangzah om. Tua khit cianga suicide drone bangzah om. Sniper, RPG, a om sun teng bangzah om. Tuate pen a team a om dingin ah, a diakah a muanhuai mawh lo pian khata Tuithang le Tungzangah drone team te zong kihel ding. Suicide te zong kihel ding. RPG zong kihel ding. Om dingin ah Tungzang le Tuithang pen hoih taka nang phot ding. Tua in an zaw a CC ten tua ciangah hong nuai zawh kei leh Cikha pen khat zong lauhuai lo. Ahi hang tun tua Tungzang le Tuithang bang kila lo dingin ah, tua takap mun maw, buk mun khan tuan lo dingin ah, tua i mun sate ci ni, tua ciang Cikha ciangciang pen Eastern a ding a mun muanhuai ahi level. Hong kuan to in gentehna in Zampi pan nan zawh lohna khat om ding, Mualkoi pan nan zawh lohna khat om ding bang hileh, Cikha pen tai kul hiau ding. Cikha te tai dingin a koi a tai ding hita. Haicin ah maw tai ding. Haicin khit ciang koi a tai ding hita. Kua Singat lamah maw koi tengah kitai ding hi maw kei ve ahi na. Tua dan pian khat a hong om ding cio. Tua hileh galkap thau tawite a si lote si lo hi mai inah, a liam lote liam lo hi mai inah, tai ding ei ve. A si mante si ding ei ve, poi mahmah zel ding cio. Salpha hong tam ding. A iang tua salpha tam pen tua ta, a pam maih cih det kei pen tua pen a lem hi lo, tua pen a poi a poi. Tua sangah a suk zaw lai ding bang hiam cih leh, Cikha nusia leuteh, Zampi nusia leuteh, Tuikhiang a zong, Singgial a zong, koi khempeuh a mun kha i omna peuhpeuh te ci ni, nusia leuteh, na nusiat nunga thau tawi lote, a tai man lote, Eastern tawh mapang khawm hi cih a ki-ummawh khempeuh thuak ding ahi ve. Tua hanga thau tawiten tai thei ta hang cia va tai det kei pen a nunga mipiten thuak ahih cianga. Tua cianga Eastern in lungngaih huai mahmah. Hitakah Eastern kia zong kei nan Sia Min Thang bang ama kian haksa a sak leh Sia Pau Ku Dai in strategy a soih ding kisam hi tai ve. A hangin ah amah nai cih pen tun supporter te lam pan zong mawhsakna om thei zel, ka zak hiauhiau pen hoih ka sak, kisam ka sak khit loh ka zak hiau pen bang hiam cih leh, supporter lam tenah Sia Min Thang pen muang pha lo dan lulu maw? Ai kei leh sum le pai tawh buai lo a inah, Eastern galvan ding peuhte, koici dana sarian khong om lo maw? Ai kei leh sum le paite khong sarian om lo, bek dom lo ena, kinenen a nen lo sunsun teng inn lamna khongah, gede Lamka khongah, inn lamna khong kizang maw? En ken tua hang maw? A bang tuamtuam ken thei lo. Tua pen hi US supporter te dikdiakin pen Sia Min Thang a muang pha lo tawh kibang. Ai hang tua i muan loh mana Sia Min Thang pen tua banga kilaih ziau thei lo. Bang hang hiam cih leh, en pen support thei inah, ai hanga demand zong kibawl thei maw? Support cih cianga panpihna sum kipuak thei, demand cih cianga i lunggulhna zong kigen thei. Ahi zonga ZRA i cih pen inah ei demand, i kalhte, i ngette hong zui ding zui lo ding pen amau thu hi ta. A hang inah bang om hiam cih leh, hih pen democracy kihi nai lo. Singnuai ah thautawi a om laitak pen democracy hi lo ahih cianga, bangci a dictator a sian lo leng dictator hi inah, a yang a hoih in lo leng pen bangci dia kingpin ahih cianga tua pen security kisam. Ken a Sia Pau in makai le Sia Pau i security, innkuan i bangci dia daih nading le innkuan buai loh nading, innkuan in nunna a om theih nadinga a nuai-ah level kilam cianga a mimuante a om kul e. Tua ci tua khat pen a supporter ten i tel ding kisam. Tua cianga security hi leader makaite security pen a nuai-ah mimuante tawh kilam a kul ahi ve. Tun US na ngen bek zong en leteh, President Trump hong om dih ve. Trump hong om cianga amah inah nominate mi khempeuh, a deih khempeuh nominate zizen a department a khel theih khempeuh khel ahi ve. Amah in a khel thei lo pen bang hiam cih leh mipite tangmite president khel thei lo. Tua pen bang ci Congress te cih khong maw, tuate kikhel thei lo. Tua khit cianga a Supreme Court cih khong tua a sih ma dong kikhel thei lo. Tua lo departmental amah i cabinet te a ut khempeuh khel ding a hang in ah amah i nasepna maw, executive i nasepna a kisep theih nadinga a nuai-ah a mi deihte tel kul. Ahi hanga mi hoih lopi tel ding ahih leh pen Congress ten en ding ci a, a diaka Congress laka Senate ten approve kul ahih ciang maw, Senate te phalna ma lo tawh cabinet member kiguang thei lo ahih cianga Senate ten a phal kul, a deih ahi kul, a muanpih ahi kul. Cih bang hi in, tua cih nam tua te checks and balance a om king kisam e maw, a om ngai ci ni. Ok. Tua ahih cianga ute naute, tua ahih cianga i tel ding bang om hiam cih leh supporter khat i hihna tawh panpihna i piak pen, bangci naute a dinga puan silh ding, an nek ding i piak pen a man lua, a hi thei lua. Tua ahi bina, ahi hanga i deih khempeuh pen hong kizui lian ding cih pen tua pen logical lo maw, logic paidan hi lo. Tua khat pen telsiam ding kisam. Tua ciang ken ka gen nopna, tua dan ka gen cianga ken Sia Pau le Sia Min Thang pen hoih lua hi a ci zong hi lo, hoih kei hi a ci zong hi lo. Khatna bel makai lam pan, leader lam pan pen mihingte pen gam sungah thau khawng a tawi a, thuneihna om le civilian te nangin zong thuneihna om ciang maw, pusuak nuam lo taktak a. Thau tawi lote zong maw, thu neisak phot vo. Makai cih khawng maw, president ngah ngei cih khawng, a sum kem ngah ngei cih khawng, a pan mun uh maw, bangmah pi hi lo ciang kem nuam tek e mihing cih cianga tua pen pasalte maw, dekdek a tua hih nuam mahmah e. Tua pen mihing ngeina pian e. Tua ciang tuni ZRA cih khawng, CNF cih khawng ahi zong, Zoland cih khawng, thau tawi hi lim le ciang thau tawi sawnsawn in thunei cianga pen sepkhelh om zeuhzeuh ding. Tua taka checks and balance pen nasia tak kibawl thei khin lo. Ahi zong mipite'n support, ai kei le Zomi Council in cih khawng ahi zong a tuamtuam genpih theihna om thei. Tua ciang amau internal, sung lamah maw investigation a sepna man lote amau dan na kitat ding e. Kei ten nung lam banga khut khawng khel uh ciang vua, khut khel a sak luatte uh pen dan tat uh in ah, ai kei le demote maw, a panmun khawng pana hemkhia cih khawng ahi zong mate tuamtuam om thei. Tua pen amau sep ding ci ni. Ok, ka gen nop. Den a i genpih pen bang, Eastern a pen member cing hi cih ken kei ngaihsut ahi ve. Ka muh, kei ngaihsut dan, ka observe, hi pen observable ci ni maw, i muhpih dan cianga member cing le kilawm ahi ve. A kisam om pen bang hiam cih leh galvan a cing kei kha tam, thaulawng tul nei kha lo mai thei. Ahi hanga kei tena tun Lamka bangah en ding hi liang ina, Lamka pen gal war zong hi den ahi ve. Bang war zong hiam cih leh tribal war. Tuate om den ahi ciang tua pen a sum nei khempeuh in Lamka a tuamtuam mau zong self defense, Indian government and constitution in genna pen private defense kici ina, self defense amau a kiging ciat ahi ve. Tuate bang pen a thaute uh ngap un, ngap un ci government ngen kik zel ci uh. Ahi a tua pen a sel uh kul e, ka lam khat pan a maw, amau bak lo khat piang kha le ci a selte uh om ding ahi ve. Tua pawlkhat ten tua selselte uh pen pammaih sa ding, nawngkai sa ding ina, Zomite pen nisuahna lamah mate a diakdiak a Zomi i umbrella pen a kilamna ding thau mah kisam hi a ci uh le zong tua pen Sia Min Thangte kiang va ap thei ahi ve maw. Tua ciang thau pen cing lo ding e, cin a om ding hi mai. Tua ciang thau pen om ding. Drone khawng zong tua dan mai lel. Galkap sung nangen a zong, India galkap sung ahi zong, a tuamtuam ahi zong, a lam thei, a bawl thei om ahih cianga tua bangte khawng zang ding, utilize. I kim i pam a khangno mipilte, a bang ci le amah India i cih pen democracy gam ahih banah, gam khangto veve gam ahih cianga pilna pen Zomite zong na pil lel e. Tua ciang sem thei om lel. A thupi pen bang, EC in a mun a mualte a tan cianga claim kik lo, nusia suak, zunthak dan a koih maw, bang maw theih lo, a nusia suak tawh kibang ei ka muh dan maw. Tua ciang tua pen, tua nusia hi le zong phamawh kei. Kei da Muallum maw, Mualpi maw, koi maw, boi zong, nusia hi le zong tua phamawh kei. Ok. A kimah mun khat tete lak kik kul ei. Tun kei bang ka deih, tua ka gengen. EC in a Tungzang le Tuithang ah permanent maw, thautawi khangnote a zalom a a koih kei leh, tua tak pan pen CC te kinang zo lo zel ding in a, tua kim pan a kinan zawh kei leh Zampi ah zong kinang zo tuan lo ding, a Mualkawi ah zong kinang zo tuan lo ding. Tua ciangah Tungzang le Tuithang ah pen a zalom a koih kul. Mualkawi sang lian zaw ding. Singgial sang lian zaw ding, Zampi sang a let zaw kul. Second command ci ding maw. EC a dingah second command pen Tuithang maw, Tungzang maw, khat tete a second command a koih kul. Gentehna, bang min ci ding hiam? Mang Min Thang ci ni. Ma, kete Mang Min Thang bang, Sia Min Thang nuai lian ah a lian pen ahih leh, tua Mang Min Thang pen amah lau lo taka Tuithang maw, ahih kei leh Tungzang ah maw tu lian ding. Ama nuai ah 200 kim bang tawh om lian ding. Drone team zong tatat om ding, suicide a tuamtuam, RPG khong a tuam om bangbang te ci ni, om ding hon khat. Tua taka nasa taka a kinan zawh leh tua ahih leh Zogam i cih pen CC government nuai ah lau lo, kilau veve ding hi phial leh lau lo banga om zo suak ding. Tua ah Tuithang le Tungzang khong i om zawh kei leh bel, a sawtsawt cianga CC government in ah thautawi in ah CNDF Laizo pawl a hawlkhiat mang leh, tua khit cianga Eastern Command zong hawl lel ding. ZRA cih bel lam khat pana buaihuai lo. India base i cihcih, na cihcih dan vua. Buaihuai lo. A mun a mual a man a hat lel ding. Aia Eastern a pen hat kik zo lo ding. Tua hanga Eastern pen i dam sawt nadinga, i hat nadinga Tuithang le Tungzang kim kuamah a zalom a om loh phamawh. Tua pen kei ngaihsutna ngiungeu hi guai. Nong thukim kei uh le thukim kei vua. Kei ngaihsutna ngiungeu hi. Tua pen kisam ka sak mahmah mana tuni ka gen ngaungau hi na. Sia Paute khong in a khial nong sak luat uh le lah, kigen pha kik ding na in, hih pen a poimawh dana ka ngaihsut hi. Tua hi lian leh gela Tuithang le Tungzang le na 200 kim om lian leh, tua thautawi te lakah CC te zomah member a tam pen hi mah banga, CNF zomah member kitam pen ahi ve maw. Ahi mah bang i mun zong a hoih pen hong suak ding. Tuithang le Tungzang ciangciang i lak zawh kei, i let zawh kei le bel i mun pen hoih taktak nai lo maw. Tua lo nidang cianga CNDF ten bel amau mun le mualte zong a lak kik hun ngom veve ding. Tua hun ciang Tuithang le Tungzang pan mun la hi leng, tua le next Laitui khawngah galkap za khawng kikoih thei leuleu maw. A yang tu tadih pen Laitui pen baih lo ding. Tuithang le Tungzang baih zaw ding. Tua men Tuithang le Tungzang a hih phot ding. 100, 100 tawh bang om ding. Tua khit cianga next ah Laitui a 100 bang om ding. Hih Tuithang tawh Tungzang tawh Laitui tawh 100 ciat om lian leh, a diakdiak Laitui bang a le bel themcik khuamawi tawh kinai zaw i te maw. 100 a lem phat kei le zong 200 pial bang om mai ding maw. In tua bang a hih dingin tua kima sumlutte khempeuh pen ne ding hi mai. Ei pen a sumlutna mun bengkhawn, ahih kei leh beng teng pen kikauh zo in a hianga, mawtaw khawnte kikauh zo lo maw, mawtaw khawnte, mawtaw pana sumlutte, tua pen let kul. Tua mah banga lampi khawng lei khawng i cin kul. Hun beisa pawlkhat ten pen lei suksiat ding bek ngaihsun hi mai mate. Tua lei suksiat ding ngaihsunte gamtat ba gamta lo ding cih khawng, tua pen ka daydream, ka ngaihsutna hi in tua pha na sak uh leh Sia Pau in ahi zong deihtakin na na implement, na na semkhia leuteng deihsak ing. Kha le, lungdam i tua ni tua za ci ni. Ok, tu-in ah hiah Pu Suan Kim i gennate bang mah bangin ah, a gennate zong zaknop le thupi thei mahmah maw taw. Tua ahih manin ah, ama i genna tungtawn in ah muhzia ahi zongin ah, na san theihna ahi zong, na san theih lohnate ahi zongin ah, comment ah nong at nuam leng at in ci-in ah hih mun pan ah hong ngen nuam ing ei. Khai le lungdam ei guai. Next video ah kimu kik ni ei maw. Bye bye.